po mga kamigs, welcome po sa channel ko naman mga kamigs. So, nandito po tayo ngayon sa Barangay Bata, Goldcrest Village mga kamigs, kung saan kami nag-i-ensayo ng football mga kamigs. So last Sunday mga kamigs, kami po nag-first sign up sa Pamplona di Pontevedra Football Festival mga kamigs, sa Pontevedra, Negros Occidental mga kamigs. Shout out ko pala si Sir Valderrama. Thank you sa pag-imbita sa amin sa tournament, Sir Catalino Valderrama and Coach Julius ng Pontevedra. Ayun mga kamigs, waiting na lang po ako sa mga bata. 4 PM yung ensayo namin mga kamigs. Maya nandito na sila mga kamigs. So ready ko na yung mga gamit ko mga kamigs. Bola, cones, saka markers, best. So mga kamigs, panoorin nyo Bata Tigers football training. Pride of Lumbia, Cagayan de Oro City. DJ John Paul on the mix. Ano ka? Mag-football ka? Ha? Na-join ka? O, join to? Dili? Na-join ka football? Ha? Tubang, isa lang ang target, anay. Isa lang ang target. Yawa ka na dakop kung tanan dakpon mo. Hindi magbuya. Decision. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. Yan ang marker sa match. Take the field now, unify us, make us feel proud. In the streets our heads are lifting, as we lose our inhibition. Celebration, it surrounds us, every nation, all around us. Singing forever young, singing songs underneath the sun. I think you're sick of beautiful game, and together at the end of the day, we all say, when I get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. Get older, I will be stronger. They'll call me freedom, just like a waving flag. So wave your flag, and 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 wave your flag, wave your flag. Yan ang line, hari sa akon. Pasada yon. Goes forward, then pass.
Straight pass. Ang tawagin na pasahan mo. Uwe ka galentaw, tiko na. Ilang tatlo ang pasa. Tangla, lantaw, pasahan. Sige, ganlag. 1 versus 1. Fake. Go, shoot. Hindi na pag-ibalik. Para ka na sa tubang goal, shoot ka na. Sa side aging, tapos na. Lagan, dasig. Butang to. Patong lang to sa kilid. Wiyak, bola. Balik, kitubang ka na sa goal, ibalik mo pa. Pride of Lumbia, Cagayan de Oro City. Turn. Hindi ka nakalusot yung katalikod ka. AJ Johnson. Ipag-ibalik, nyor. Tubang ka na goal, nyor. Outside. Out na. Fake. Go. Lagan. Sigan, lagan mo kayo may depensa ka. Turn. Go, control. Give you freedom, give you fire, give you reason, take you higher. See the champions, take the field now. Unify us, make us feel proud. In the streets, our heads are lifting. As we lose our inhibition, celebration, it surrounds us. Every nation, all around us. Sing forever young, singing songs underneath the sun. Mga kamigs, dito na tatapos yung football training namin mga kamigs dito sa Barangay Bata, Gold Crest Village mga kamigs. Shout out sa Team Volleyball na mag-supportan nyo. Shout out ko pala yung mga teammates ko dati yung sa Manila pa ako naglalaro. Kaya FC, teammate ko Martin Abay, shout out sa iyo. Ramel Abaring, kasama ko sa Philippine Navy dati mga kamigs sa paglaro sa Manila. Ganito mga kamigs, nag-enjoy sa video na to. Bye bye.